तो गाइस, इस फेस्टिवल का जो मेन सदस्य है, यानी कि इस फेस्टिवल के लिए मतलब ये सब किया जा रहा है, तो उन लोग अच्छे से समझा देगा और किस तरीका से ये फेस्टिवल मना रहा है और किस लिए मना रहे हैं और ये नहीं करने से क्या होता है, सब कुछ थोड़ा सा जानकारी इधर बुजुर्ग लोग से मतलब थोड़ा सा जानकारी लेता हूँ। तो चलिए गाइस, अभी पूछता हूँ। Kecheng si ke alangliphan sitame kardom lo. Lasi kardom. Arubo ke neli bachar bujang. Neli rubo lang. Kardom kadokave aphanta. Tangte pini ok kiphru alamthe isi hini nangthan pon-ikji ma? Rakom ke, rakom kali pini. Te rakom ok phru pulote chu sarek dili man ke ko dili phala kemkrai. Rongso rongbor hiru teri. Ansi tare pak, mo yon sang ko thai si bang. Kalang. Pini abang kali lake botor ok phru. Botor ok phru. Te botor ok phru mane dak ningkan asek pen longri ba thom phan botor phapo, bukan phapo. Bang wulo vanpo, bosa vanpo, okinu oklongpong vanpo. Dei. Kalang. Okinu oklongpong vanpo, si ajak wulo bosa, isung ke, non ya botor apele ke Budbar. Budbar. Budbar dak si wulo bosa tharlo. Anparke longri ba thom phan sim kecho pathailo. Kalang. Si netum pini abang bang longri ba thom atum bahir cheterlo, pini ok phrulo. Oi, oi. Dei. Oi, oi. Pini ok phrulo, nehelo, ne rubo lo jagai. Kalang. Pini akhai. Boha abang ke nai-iklo ne? Boha abang ke Chingpo Rong lo. Chingpo Rong dei. Hamren athu bo. Oh. Oh. Chinthong aji. Oh, kalang. Lasi alangli neli upo lo. Kalang. Borli kahai lo, lasi Chinthong Hormai Bongso Mangkang. Karbi Recho abang kailo, labang Borli kahai lo. Borli kahai lo. Lasi alangli nangthan dunlo. Dak ke netum ningkan asek pen botor pekan pen longte, ok phru ok phru dokok. Aro ejeng along, avur akrem, pen kecheng lo. Lasi rupam rupam ta paturi. Biri pule. Rupam rupam paturi pule te. Mo ke chipru ji, chehe ji. La rupam rupam, oh, dei, rupam rupam patu abang ke chipru longpo, chehe longpo. Oh, oh, oh. Lasi sa, se hiru abang ke vanpo ha, va sori, ha nan abang ke sori. Jo, jo noi. Chong na. Oi, oi. Lasi dak, doho, la ne ono. Oi. Lasi neli abang ke, neli rubo la. Kalang. Pini abang ok phru abang, ok phru lo. Botor ok phru lo. Botor, botor ok phru. Rakom kali. Kalang, kalang. Botor ok phru. Te phu. Ante botor ok phru pulo ante botor ok phru pulo ante komat alongri pen ante lake? Longri botor ok phru ke. Chinthong alongri, Chinthong artu abang ke, Chinthong artu vanpo. Kalang. Nong da tu, nong da tu habe vanpo. Nong pia habe vanpo. Habe bang thom. Habe bang thom. Wulo jon thom. Anke wulo abang ani kali. Chinthong artu ta. Chinthap da chichuba. Nong da tu ta chinthap da chichuba. Nong pia tu chinthap da chichuba. La artu tin la chikam. Lasi laso vomut mukan nangtum same dak kelang pon kosonlo, na ta thek ponlo. Lasi vomut mukan ne, ne, ne. Lalo, lasi alanglitum sitame laso nangpachini pon lapen ke laso ok kiphru kepedo lasi pining sitame, pini arni sitame laso ok kiphru kepedo lasi mo puthot kevangji aningkan sitame laso arni thot lo ma mate lar pon thu lang. Laso tarik lo. Laso tarik lo ke. Tarik lo. Arni ta la malo Honibar. Atarik abang ko-an ne? Tarik ala arni ose. Arni ke Honibar. Tarik ma. Honibar lo. Arni abang Honibar lo. Ala atarik abang. Arni abang ke, arni abang ke Honibar. Arni abang Honibar. Honibar lo sita. Ante Kalang, kalang. Sita ako pen kehot tang do ma lo? Ako. Ha. Romi Dili. Te ako pen kehot tang do pulote nanglitum halaso atarik ante nangthan-ik tha te. Ala ako pen atarik bi, non si bi. Non si atarik bi di. Aphrang ma atarik. Non si bi, ako pen bibe. Rakom ok phru ta bibe lo. Kalang. Ante abibe kamen ke? Neli men ma ta tarik bi. Kalang, kalang. Kali, kali, kali. Dephu, ning oi ri. Te abibe kamen abang ke kodak bek pen nanglitum. Longjut. Longjut pulo di. Longjut apam. Longjut, longjut. Longjut apam. Longjut, longjut. Te alun ta aphrang aphan do Diphu. An abang chethan ame ding. Non alun abang ke bang kaprek si pu he. Kalang. Ako abang ke koson mion de phu bilun ne la ho. Neli karjudun long pote kali ne kalang ne sita. Longjut ok kiphru dunang de Omphu. Lapu bo. Sita. Non abang ke larphak mati. Non abang ke larphak, non abang ke kali teke. Kalang, kalang. Non abang ke ha di chumai to hana pithe ni. Sita ako ke lapu ma, ma kali ma kalang. Alun atum mo kala ke kalang chingki alang. Oh, riso ya. Lasi nangtum same non kejutsi kepine puponji ma non laso pini kedamtang laso ok kiphru mate ala. Mane Aningkan segment ephong kedo laso aputhak nangtum. Lasi laso aputhak nangtum asapso aphan pachini thak kejut si. Kuang tung do he. Tame la holang thong angkang ke asap kesung meche. Kalang. Kedo thak thai he. Aboha he. Kalang, aboha. Lasi laso aphan jongsi non kevangji. Kevangji aphan jongsi kehoi atum, MDC atum, MLA atum, MP atum hadi. Jongsi si ning mo thadun pute nangrapdun me. Kalang la mate. Boha. Arnam-lo anisi bang pu boha adim sami de. Paling kesung. Isi Karbi atum pinpor paling kesung kedam kedo. Kalang, kalang. Boha. Karbi Anglong si klem. Komane phu, nanglitum pini akhete keding aphan pini kachiningri do pute thandun tame. Dak nelitum la maya thengno. Si kunte nang sila kunte. Kalang. Rubo adim ke nangkimpi dak ke tame akehai CM ta. Sitame. Oh, nangli bang thandun tame mati lo phu. Chiningri dun dan. Dak longjut along ke pini penap kali. Ha, pirthe kangduk menda kangduk. Kalang. Pini penap lo, lasi CM no, EM no, MDC no. Ita nangrap pen tele dak. Kesang adim, kesang adim, gasi adim, pujo adim, ave ne, ine. Non anta avelang di. Avelo. Non anta avelang. Avelo. Lasi lahai abang ke nerap pen ke. Kalang, kalang. Horme chuji, horte chuji, abeng pandonji, ame pandonji. Horme chuji, horme chuji, horte chuji. Jongsi asapso kerap do pute nangtum ahin pen sitame achoro dopo. Kalang, lasi lo. Ante pu, ante non, Mikro bang ta lang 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 pulo, lasi lang lang pulo. Si chiningri pu. Chiningri dun det matik lo. Mikro bang ta lang matha lang pu he. Pada ke keduk keboi, pangking siri. Ajo phir lo bang hem phala koi rui. Hana ri kachuri. Chalang chalang matha. Dak kim bet bet. Aroi jeng. Lang pijar kiji. Kalang, kalang. Aroi ajeng jar kiji. Dak chini ve jam lo lo, dak sa from buke. Sa se kalang. Oh, ito. Choro lo, alanglitum sitame apor jumhek pen sitame, apor nangchipi pen sitame, alanglitum sitame, nelitum aphan sitame nangpachini ponlo, mate rat aphan sitame lam sitame jai ponlo, lasi video sitame nangtum aphan sitame di ding olo, lasi la-an avelo, alanglitum ahin pen kethan pon pulote di, lasonsi alangtum sitame lam mesen mesen pen sitame than ponlo, lapen ke non kevangji ladak adim along sitame, dak along Karbi Anglong akethe ding atum aphan sitame chiningri dolo, mate dak boha ahem sitame asapso harla chom puson de mesenji pusi alanglitum sitame ahin pen sitame kachiningri pon dolo, lapen neli ahin pen sitame ahokpet jongsi pulote lake kenangsot lo, kedo kethak adim abang kenangsot lo, lasi an avelo, lasi nangtum sitame non abang alanglitum sitame heloving pen sitame kevang mate boha lo, lasi non abang alanglitum sitame kebarpo puja lo yo.